Melaka pernah muncul sebagai pusat penyebaran Islam serta penaung para ulama sebelum serangan Portugis pada 1511. Kesultanan Samudra Pasai di Aceh telah mendahului Melaka sebagai kerajaan Islam pertama di Nusantara. Bertapaknya Portugis di Melaka berjaya menamatkan sebuah kesultanan Islam, namun berhasilkah mereka merencatkan perkembangan Islam di Kepulauan Melayu? Bagaimana Aceh kembali mengambil peranannya sebagai penaung Islam dan alim ulama serta pusat gerakan dakwah Nusantara? Sultan Aceh dinasihati alim ulama semasa aman maupun perang. Sebesar manakah pengaruh mereka? 622 Hijrah, era baru Islam. Baghdad dilanggar Monggol, penamat Bani Abbasiyah. Konstantinopel jatuh, Utsmaniyah berada di puncak dunia. Granada penutup sejarah Islam Andalusia. Kuasa Eropah pun tiba di Selat Melaka. Runtuhnya Kesultanan Melayu itu bukannya penamat. Muncullah kuasa baru Islam di Aceh. Patangi di utara tanah Melayu dan Demak pengganti Majapahit di Jawa. Rempah di Maluku menarik kapal-kapal Eropah. Nusantara meniti zaman berliku. Selepas Melaka jatuh ke tangan Portugis pada tahun 1511, fungsi Banda Aceh bertukar menjadi penting, terutama pada zaman kegemilangannya semasa pemerintahan Sultan Iskandar Muda. Pedagang-pedagang Muslim menghindari pelabuhan Melaka yang diduduki Portugis, mengalih haluan ke Aceh. Begitu juga para ilmuwan Islam, sehingga kota ini muncul sebagai pusat ketamadunan baru di Nusantara. Untuk mengenal budaya masyarakat Aceh, berkunjunglah ke pasarnya, cubalah rasa masakannya. Assalamualaikum, Semasa pengembara Venice, Marco Polo singgah di utara Sumatera ini sekitar tahun 1291, rajanya sudah pun beriman. Pasai itu menjadi pusat kebudayaan Melayu Islam pertama di Nusantara. Ditandai misalnya dengan munculnya ulama-ulama yang produktif menulis. Samudra Pasai menjadi sebahagian daripada Kesultanan Aceh mulai tahun 1524 setelah Portugis berjaya diusir dari daerah pesisir itu. Selepas kejatuhan Kota Melaka ke tangan Portugis, Aceh menggantikan kedudukannya sebagai pusat perdagangan dan tamadun ilmu di Nusantara. Dan pada ketika itu, Aceh bukan saja didatangi oleh para santri dari Aceh ini sendiri, malah dari seluruh Nusantara. Sehingga tiba pada satu tahap di mana Aceh sudah mampu melahirkan para ulamanya sendiri, setanding dengan para ulama dari Timur Tengah. Pada ketika itu, Aceh sudah menjadi pusat Menara Gading. Madrasah Ulum Quran Yayasan Bustanul Ulum di Langsa diasaskan pada 1981 sebagai pondok moden pertama di Aceh. Langsa terletak di bahagian timur, 400 km dari Banda Aceh. Dayah itu artinya zawiyah. Zawiyah artinya itu madrasah. Dan bahkan di Aceh kan itu setiap kampung mesti ada menasah. Menasah asalnya itu madrasah. Berkonsepkan integrasi, Dayah
atau pondok pesantren moden ini menggabungkan pengajian Islam dan akademik. Pembelajaran antara kurikulum Dayah dan kurikulum Kementerian Agama dan kurikulum Kementerian Pendidikan Nasional dipadukan. Ada jam Dayah yang diajarkan di pagi hari, ada jam sekolah yang diajarkan sore hari. Sama juga karena Sarah itu punya tasrif, ya dia kan ada tasrif ya. Coba cari dulu Sarah yang suruh. No. Penguasaan bahasa Arab membolehkan mereka merujuk kitab Turath, tulisan alim ulama silam, atau kitab kuning yang menjadi rujukan utama pengajian Islam. Pendidikan Islam sebati dalam masyarakat Aceh. Generasi demi generasi mewarisi tradisi yang dimulakan alim ulamanya ratusan tahun silam. Namun, kenapakah Aceh digelar Serambi Makkah oleh ulamanya Syekh Nuruddin Ar-Raniri? Salah satu sebabnya adalah karena Aceh ini tempat singgah orang-orang Nusantara dari berbagai pelosok Nusantara menuju Mekah. Jadi sebelum ke Mekah singgah dulu di Serambinya. Sultannya memimpin Aceh ke puncak kegemilangan mencabar Portugis di Selat Melaka. Tapi pertikaian akidah menggoncang istana pula. Sepanjang kurun ke-15, Melaka menjadi pusat perkembangan Islam di Kepulauan Melayu. Namun, Melaka bukanlah yang pertama. 100 tahun sebelumnya telah wujud kesultanan Islam lain di pesisir utara Sumatera. Kerajaan Pasai di Aceh mendahului Melaka sebagai penaja penyebaran Islam serta penaung para ulama yang terawal di Nusantara. Selepas kejatuhan Melaka, Aceh muncul semula bersama alim ulamanya. Karakter Islam Nusantara ini adalah fluiditas, sangat fluid, sangat cair. Jadi ketika Melaka jatuh, maka kemudian muncullah Aceh sebagai pusat intelektualisme, pusat pengembangan Islam. Terjadi pemahaman, ya, mutual understanding di antara umat Islam yang dari sudut etnisnya, sukunya berbeda-beda di Nusantara ini. Jadi oleh karena itulah seorang murid bisa menuntut ilmu ke Aceh, ke Palembang atau ke Banjarmasin ataupun ke Johor. Selepas kejatuhan Kota Melaka ke tangan Portugis, Kesultanan Aceh muncul sebagai pusat pendidikan Islam Nusantara. Alim ulamanya berjaya melahirkan kader-kader ulama lulusan Aceh dalam pelbagai bidang ilmu. Sebagiannya merantau ke tanah Arab untuk melanjutkan pengajian maupun berdakwah ke serata Kepulauan Melayu. Jadi zaman kehebatan Aceh kan lumbungnya ulama-ulama Nusantara. Di sini lahirnya ulama-ulama fikih dan ulama-ulama tarikat. Yang ilmu tarikat ini di samping ilmu fikih juga pemersatu masyarakat Nusantara, Melayu Nusantara. Bukan sahaja dirujuk dalam masalah ibadat dan muamalat, mereka juga penasihat negara, khususnya semasa zaman Sultan Iskandar Muda. Iskandar Muda itu sangat tergantung pada keputusan ulama, pada pendapat ulama. Dan kita lihat juga dalam sejarah Aceh bahwa pemikiran Islam, terutama masalah tasawuf, itu sangat berkembang ketika Iskandar Muda berkuasa. Sekurun selepas kejatuhan Melaka, semasa era Sultan Iskandar Muda, Kesultanan Aceh sudah mampu mencabar Portugis di Melaka. Sultan yang dibimbing oleh seorang ulama besar Aceh, Syekh Samsuddin As-Sumatrai, dimakamkan di Banda Aceh. Iskandar Muda didampingi oleh guru-guru agama, oleh ulama, termasuk dalam ekspedisinya membebaskan Malaka dari cengkeraman Portugis tahun 1629. Selepas era Sultan Iskandar Muda, Kesultanan Aceh dinasihati oleh seorang ulama besar, Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Beliau mempertikai
dan menghukum sebagai sesat ajaran dua orang ulama Aceh sebelumnya, Syekh Samsuddin Al-Sumatrai dan Syekh Hamzah Al-Fansuri. Sejarah menukilkan bahawa Hamzah Al-Fansuri turut mendukung satu fahaman tasawuf yang disebut sebagai Wahdatul Wujud. Diambil daripada seorang tokoh di zaman Kerajaan Abbasiyah, Ibnu Arabi. Begitu kontroversinya fahaman ini, sehingga kan pemerintah Abbasiyah pun telah menghukum bunuh Ibnu Arabi. Fahaman ini sangat penting dalam sejarah Aceh. Kerana disebabkan fahaman inilah, maka berpecahnya umat Islam setelah wafatnya Hamzah Al-Fansuri. Aceh umpama dilanda gerhana apabila kekeliruan menggelapkan pemikiran umat Islam ketika itu. Setelah masyarakatnya mengamalkan ajaran alim ulama terdahulu, seorang ulama berusaha mengubahnya. Di zaman pemerintahan Sultan seterusnya, lahir seorang ulama muda berketurunan Arab, Nuruddin Ar-Niri. Beliau yang memegang jawatan mufti di zaman pemerintahan Sultan Iskandar Sani berpendapat bahawa fahaman Wahdatul Wujud adalah sesat dan menyesatkan. Lalu, Nuruddin Ar-Niri mengambil satu keputusan drastik. Ketika Sultan itu sudah terpengaruh oleh pemikiran, oleh argumen-argumen yang disampaikan oleh Ar-Niri, maka Sultan mengambil kebijakan banyak kitab-kitab atas permintaan Ar-Niri yang dibakar, kitab-kitab Samsuddin Sumatran ini, termasuk kitab Hamzah Fansuri yang dibakar. Bahkan pada saat itu juga masjid yang ada yang terbakar. Keadaan ketika itu boleh diibaratkan sebagai satu kecelaruan akidah di kalangan masyarakat Islam. Bagi memperjelaskan segala kekeliruan sekaligus mendamaikan suasana, seorang ulama besar Aceh terkenal dengan gelaran Shah Kuala ditugaskan oleh Ratu Aceh bagi mengambil jalan tengah yang lebih sederhana. Inilah makamnya, Syekh Abdul Rauf Al-Singkili, ulama besar Aceh yang berjaya menyatukan kembali masyarakatnya. Datanglah Abdul Rauf Al-Singkili mendamaikan. Dia tidak menyalahkan satu sama lain, tapi dia menamaikan menjadi jalan tengah. Akhirnya polemik itu mereda dan sistem pemerintahan berjalan sebagaimana adanya dan berjalan lancar selama beliau ini menjadi mufti keempat kepemimpinan Ratu. Antara jasa Syekh Abdul Rauf Al-Singkili ialah kanun Aceh berlandaskan syariah yang disusunnya pada zaman Ratu Safiatuddin. Sekalipun sejarawan menunjukkan era Sultan Iskandar Muda sebagai zaman terbaik dalam Kesultanan Aceh, sistem perundangannya belum tersusun. Sebelumnya, sistem perundang-undangan negara itu tidak sistematis. Jadi dibukukanlah sebuah kitab, yang kitab ini nanti menjadi sebuah undang-undang negara. Jadi sejak lahir kitab itu, jadi sistem kepimpinan atau Kesultanan Aceh atau Islam Melayu sudah terarah, sudah sistematis, sudah bagus. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, fi hubbi sayyidina Muhammad. Kerana kegigihan alim ulamanya yang berkesinambungan lebih 7 kurun, hari ini Aceh amat sinonim dengan gelaran Negeri Serambi Makkah. Orang Aceh pasti Muslim. Dan tidak ada orang Muslim yang bukan orang Aceh. Mengapa? Karena di Aceh tempo dulu tidak ada batas wilayah. Tidak ada batas kewarganegaraan, yang ada batas agama. Pada kurun ke-17, Aceh berada di puncak kegemilangannya. Kesultanan Aceh dipimpin Sultan Iskandar Muda mampu mencabar Portugis di Melaka. Namun selepas eranya, penduduk Serambi Makkah itu berhadapan dengan pertikaian agama. Sehinggalah Syekh Abdul Rauf Al-Singkili mengambil jalan tengah yang lebih sederhana,
ulama besar Aceh ini meredakan pertikaian sebelumnya. Alim ulama sentiasa rapat dengan istana menawarkan penyelesaian yang bijaksana. Ketika penjajah Belanda mengancam istana dan rakyat Aceh, bagaimanakah alim ulama mempertahankan kedua-duanya? Institut Agama Islam di Langsa Aceh ini dinamakan Zawiyah Chot Kala, mengambil sempena pondok pesantren tertua di Nusantara diasaskan pada kurun ke-11. Bagaimana memajukan negeri ini? Pasti dengan pendidikan. Karena itu pendidikan harus digalakkan. Jadi makanya pensyarah-pensyarah juga diundang ke sini. Jadi dijemput untuk mengajar di Aceh. Dayah Mudi Mesra atau Ma'had Al-Ulum Al-Islamiyah terletak di Kabupaten Berun, Kecamatan Samalanga, lebih 3 jam perjalanan dari Bandar Aceh. Dayah ini diasaskan pada kurun ke-17 semasa zaman Sultan Iskandar Muda. Sejak sekian lama, Dayah atau Zawiyah diuruskan secara persendirian oleh alim ulama. Dananya bersumberkan zakat, hasil wakaf serta sumbangan masyarakat. Mengenakan yuran paling minimum yang termampu, pintu Dayah terbuka menerima sesiapa sahaja sebagai pelajarnya. Sistem halaqah dan kitab kuning kekal sebagai tradisi Dayah. Jika di Pulau Jawa disebut sebagai pesantren, di Tanah Melayu sekolah pondok, tetapi di Aceh ini disebut sebagai Dayah. Dari segi bahasanya, Dayah ini dikutip daripada bahasa Arab Zawiyah yang bermaksud satu sudut di dalam masjid yang menjadi tempat pengajian agama. Jadi apabila Aceh ini menjadi wilayah pertama di rantau Nusantara ini yang menerima Islam, banyaklah wujud Dayah-Dayah semua ini, tempat orang datang belajar dan mengajar agama. Dan ini sebenarnya sangat penting dalam sejarah Aceh. Kerana kemudiannya Dayah-Dayah seperti inilah yang melahirkan ulama-ulama yang kemudiannya berperanan sangat penting mempertahankan kedaulatan Islam di wilayah Aceh ini daripada penjajahan Belanda. Suatu masa dahulu melangkaui batas Dayah, ulama dan umara saling memerlukan. Yang melaksanakan tugas hari-hari adalah umara. Sedangkan hukum dan tatanan ada di tangan ulama. Maka kerjasama ulama dan umara sangat penting. Karena tanpa ulama, mungkin para umara ini akan melenceng daripada jalur yang dibenarkan oleh agama kepada jalur yang salah. Maka para ulama lah yang mengatur sistem kerajaan di Aceh di masa lalu. Jadi ini menimbulkan cabaran yang besar kepada penjajah Aceh. Mereka mahu membataskan peranan ulama hanya kepada hal-hal berkaitan keagamaan dan adat istiadat sahaja. Kalau mereka berjaya mengubah peranan ulama Aceh ketika itu yang memikir, mengatur, merancang dan mempertahankan kedaulatan agama dan bangsa Aceh di sini, maka Belanda akan berjaya. Mulai tahun 1873, Belanda cuba memperluaskan jajahan takluknya di wilayah utara Sumatera ini melalui peperangan. Belanda datang ke sini memerangi orang Aceh. Orang Aceh melawan. Dalam perang Belanda di Aceh, ulama itu menjadi panglima-panglima perang Aceh. Tidak terkecuali. Dan yang pertama-tama gugur pada hari pertama serangan Belanda di Aceh, juga ulama. Kesultanan Aceh berakhir pada tahun 1904 setelah 30 tahun berjuang. Sekalipun tanpa dukungan istana, institusi pendidikan Islam yang dipimpin alim ulama berjaya mempertahankan akidah orang Aceh daripada daya agama penjajah. Di Dayah maupun Manasah, di sanalah ulama kekal berperanan. Di sana bukan hanya tempat beribadat, tapi tempat belajar agama bagi masyarakat yang dipimpin oleh imam, tengku imam dan sebagainya. Nah, itulah mereka akan menjadi nanti ulama-ulama tingkat kampung.
Sama ada ketika berjuang mempertahankan kemerdekaannya maupun semasa berada di kemuncak kegemilangannya, sejarah membuktikan Sultan dan Ratu negeri Serambi Makkah ini sentiasa bersama alim ulamanya. Di sini, peradaban dan kesultanan Islam terhebat pernah terbina. Berabad lamanya, ulama dan umara bahu-membahu menjayakan Aceh sebagai pusat agama dan budaya negeri Serambi Makkah. Di sini, Dayah dan Menasah mendidik generasi ulama Nusantara.